kanan nila, tapos yung bilog makapal, oh. O, kaliwat kanan na. Linis na ng kaliwat kanan. O, Phoenix, tulak. Tulak, Phoenix, boy. Tulak niyo, Phoenix. Isang skill lang yan, eh. Sagad niyo sa Phoenix, boy. Sagad niyo sa Phoenix. Sagad niyo sa Phoenix. Sagad niyo muna sa Phoenix, boss. 3, 2, 1. Balik pa, pabilog, pa-portal. Palinis ang portal. Palinis ang portal. Palinis. Palinis, boy. Tabang na iba dyan. Tulak niyo. Huwag niyo hindi pa kumpleto. Tulak. Portal po. Sa bilog po. Sa bilog, boss. Tulak. Tulak sa bilog. Ganda sa bilog, oh. Sa bilog pa. Sa may likod ng taxi. Sa may taxi, boss. Sa may taxi. Okay na? Para sa tayo, boss. Tapak L. Tapak boy. Finish na. Finish. Tapak L, boy. Tapak L. Tapak mid. 3, 2, 1. Tara, pasok. MH ulit, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, galaw na. 2, 1. Up 2. Up 3. Up. Tulak nga. Sige, linis lang. Right team lang yan. Linis lang, ha. Ready. Papatulak ko kay spot. Sa bilog po. Ang dami na naman. 3. Takiin na sa bilog po. So, 1PT na sa bilog po. Wala. Ito. Yun, oh. Sila Chaos. Okay na? Pasok kayo, boss! Pasok, boy! Pasok! Ibus to! Hindi sila nakakabobs, boy. Legit, ibus to. 6, 5, Phoenix to, ha? 4, 3, 2, 1. Palinis mo ng bilog, bossing! Ito, ako sa bilog, may tumitira sa amin dito. Palinis ang bilog. Ready, ha? Tutulog na. Wala. Palinis lang ako ng kaliwat kanan niya sila. Linis pa, boy. Pasok mid, boy. Pasok. Advance na may Phoenix. Pasok mid. Pasok, boy. Bumuli yan. Pasok kayo. Pasok ka, linis lang. Papress mo, boy. Tagkiran dyan sa likod ng ano. Sa likod na nataang pupuntayin, no? Okay, tulak, Phoenix, boy. Tulak, Phoenix, boy. Tulak to. Yun lang. Tira, balik na naman kayo. Tulak niyo, boy. Tulak. Sagad niyo sa spot. Tapos harap sa likod. Ay, natutulak na MP. Ready? Okay, palag na. Tapak mid na lang. Tapak. Yung iba talaga parang goma. Kailangan muna umatras, eh. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, kaliwat kanan, 3, 2, 1, palinis muna ng bilog, boss. May tao sa bilog. 3, 2, 1, tulak na, boss. Tulak na, spot. Nagtuturuan, oh. Tuturuan kasi kayo, boss, eh. Nagtitira dito, oh, sa pedestrian. Sige, linis. So, sino mauna? Ready, Phoenix. Kaliwat kanan, 1, up. Pedes, tulak na sa pedes, boss. Sa may pedes. Macro, ito. Spot, sa gitna. Kanan, boy, makapal. Palagpa. Reset na tayo, ha. Kung kaya nyo lumabas na, boy. Kung kaya nyo mag-SP. Tapak mid. Tapak mid. Lumabas, Phoenix. Tapak lang muna, boy. Higay niyo yan, pumikigil kayo. Tapak lang, ha. Ready, 3, 2, 1, tara, pasok. MH kayo, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalma, boss. Kalma. Macro lang, ha. Macro, boss. Kaliwat kanan, ayun, 1. Up. Tulak na, MP, boss. Tulak nyo. Pasok skating. Skating, boss. Skating. Ready, ha. Ready sa MP. Phoenix. 1. Up. Ayun, oh. Pumasok na, oh. Sakit nyo na. Lapasin nyo ng spot, boss. Lapasin nyo sa spot. Lapasin nyo. Sagad nyo sa portal. Wala sasagad sa portal. Spot lang. Kaliwa nga, boss. Kaliwa, oh. Kaliwa. Tabi kayo kaliwa, boss. Kaliwa. Ready, MP. Ready sa MP, boy, ha. Dito. Layo masyado. Ready, MP. 3, tulak. Ready, 1. Up. 2. Up, tulak, boss. Ayun na, sinitan, oh. Putang ina, sarap.
Ay pa, sige, laban na lang, boss. Laban na, laban na, laban na. Laban, ubos po. Ubos po. Ubos pa. Ispat nga, boss. Ispat nga. Ispat nga. Kaya ba? Ispat? Kaliwa, ha. May right team, ha. Ready, MP, Phoenix. Pasok na yung skating, boss. Pasok na yung skating. Dali, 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 dali. MP, Phoenix, Phoenix, Phoenix. Phoenix, tutulak sa butas. One up. Palag pa, palag pa, palag pa, boy. Palag pa, palag pa, palag pa, palag pa. Palag pa, ito, boy. Oh, balik spot, boy. Balik spot, balik spot, balik spot. Balik spot. Balik spot, balik spot. Oh, labas muna, boy. Labas muna, labas muna, labas muna. Manipis na, manipis na. Labas muna, boy. Hindi pa kayo tapon. Puto, kina mo. Naabot agad. Gera blows tayo. Labas, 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 labas. Tapak, mate, tapak, mate. Tapak, tapak, tapak. Tapak mid. Ready. 3, 2, 1. Trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalma, kalma, boss. O, pakanan tayo. 3, 2, 1, tara pakanan. Go, kanan, kanan. Tulak, tulak na. MP, tulak MP, boy. Tulak MP, tulak MP. Kanan. Kanan. O, pasok skating, pasok skating. Pasok skating, sa skating, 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 skating. O, 3, 2, 1, lapasin nyo yung spot. Lapasin nyo yung spot, boy. Lapasin nyo yung spot, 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 spot. Spot, boy, o. Ayun na, pumasok na yung skating. Pumasok sila yung skating, boy. Pumasok yung skating. Wala na tira. Tayo na, nagbabad agad kayo sa spot. Okay, palag pa. Reset tayo. Tapak mid. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Ready, 3, 2, 1, tarapasok. MH ulit, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, palinis muna. 1, pwede na, palinis na muna pula, boss. Ayun yung mga setter nila, oh. Palinis niya na, palinis. Palinis. Okay na? 3. Macro, boss. 2. Macro. 1. Tara, tulak kaliwa. Kaliwa, ah. Tulak. 1. Up. 2. Up. Tulak. Sagot nyo agad, boss. Oh, tingin likod. Macro. Macro. Macro agad, boss. Macro. Macro. Sabi ni Calvo. Calvo. 3, 2, tara, tulak. Phoenix. Phoenix. Tulak. Tulak. Tulak, Phoenix. Ubus yan, boss. Legit. Ubus yan. Hanggang pilis. O, pasok mid pa tayo, boss. O, ispat ulit. Ispat. Ispat. Ispat lang. Hindi skating. Ispat. Ispat. Ispat lang, boss. Pasok mid. Pasok mid. O, kaliwa ulit, boy. Tabi kaliwa. Tabi kaliwa. Dali. 3, 2, 1. Balik. Balik. Ready, 1. Up. 2. Up. Palimas. Palimas. Hanggang ispat, boy. Hanggang ispat. Hanggang ispat nga, boss. Hanggang ispat. Hanggang ispat. Hanggang ispat nga, ispat lang, ha. O, labas na kayo, boy. Labas na, labas na, labas na, labas na. Labas na, labas na, labas na, labas na, labas na, labas na, labas na muna. Labas na muna, labas na muna. Labas, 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 labas. Wala yung nabunta si Mali Phoenix. Tabak mo, tabak mo, tabak mo, tabak mo. Tabak, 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 tabak. 3, 2, 1, tarapasok. MH kayo, ha. 8, 7, 6, 5, palag to, ha. 4, 3, kaliwat kanan. 2, 1. Up, 2. Up, 3. Up. Uy, sa bilog. Sa bilog, boss. Iniiwan nyo yung bilog na naman. Sa kaliwa. Sa kaliwa muna. Basagin nyo muna. Pasok kaliwat kanan. Sige, pasok kaliwat kanan. Pasukin nyo yung kaliwat kanan, boss. Pasukin nyo yung kaliwat kanan. 3, 2, 1. Lapasin nyo, Phoenix. Sakto yan, boss. 1. Up. Ayun, o. Tulak nyo, Phoenix. Tulak nyo, Phoenix. Spot. Spot, boss. Ayaw nyo. Ayaw nyo sa spot na yun, oh. Ang ina, isang tira lang yun, ha. Atras agad yan, eh. Ngayon palag na lang. Reset tayo. Lagi silang may 150 sa kaliwat kanan na skating, boy. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. 3, 2, 1, tarapasok. MH ulit, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, 3, 2, 1. Tara, tulak spot, boss. Tulak spot, tulak spot. Palimas, hanggang skating. Sagad nyo yung skating, ha. Sagad nyo yung skating, boss. Sagad nyo yung skating. Palinis, palinis yung skating. Spot na, spot na. Balik spot, balik spot. Balik spot, balik spot. Palinis, palinis. Phoenix, tulak. Bumuka na naman kayo. Ayan na naman yung sakit ni boss. Paano natin malilimas na malinis yung pagsalubungan? Balik skating! Balik skating, boss! Skating muna! Pasok! Pasok! Pasok skating, boss! Pasok skating! Right team, ha? Ayun, yung mga hindi pumasok. Skating kasi sabi, boss.
Ready, 3, 2, 1, ready lang. Butas muna, butas, ready, 3, 2, 1, tara, tulak. Tulak na MP di boss. Tulak na MP. Gumagapang yan, oh, tulak nyo, pakanan. Ito, pakanan pa, boss, pakanan pa. Pasok may patay. Macro, track tayo, linis lang. Balik na, Phoenix pa, ready. 3, 2, 1, tara, tulak Phoenix, ready, 1, up. Okay, yun na, sige, sabay ka, boy. Palagay nyo pa. Palagay nyo yung spot boss, ito, naglalakad lang yung macro. Sabay nyo dito, boss. Say spot. Labas na. Masyado na manipis. Labas na muna. Labas na. Full loop yan. Tawag mid. Ina. Tingnan ako, ah. Balik. 3, 2, 1, tara, pasok. Isa pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, umiwas na. 2, 1, kalma boss, kalma. Macro, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, up, 2, up, Phoenix boy, kaliwa, oh. Ready sa MP, papasok ka MP dyan, ha, ready, 1, up, tulak nyo, labasin nyo, MP boy, labasin nyo, MP boy, mahaba yan, labasin nyo, sagad nyo hanggang spot boy, sagad nyo hanggang spot muna, boss, 3, 2, 1, tulak ulit pa portal, para makita nyo yung mga pula, ayan po, go, linis, balik spot na boy, bago pasok yan, spot, alerto kayo, ha, redo ako, gago na nagreso, ready kayo boy, huwag kayo atras boy. Ayun na, nagkaliwa, gago nagpaniwala naman. Pag nag-clashing, tulak nyo. 3, 2, 1, tulak nyo boy, magka-clash yan. Tulak nyo. Tulak boy, tulak. Ready, lalabas kayo, nice boy. Phoenix. Salubungin nyo, Phoenix boy. Ayun na, puta, sarap dito, sa taxi boy. Legit, sa taxi. Putang ina mo, sarap. Sa bilog boy, yung piling halaman. Ang dami piling halaman dito, diligan. Labas ko na. Labas mo na boy, labas ulit. Tapak mid. Patay na hingal ako. It's a sign. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok. Papasok yan, pagpapasok tayo. 8, 7, 6, 5, kaliwat kanan, 4, 3, 2, 1, up 2, up 3, up, palinis boy, sa bilog. Ready, 5 seconds, Phoenix, ayun, matro, sige, linis na yung pin na, 3, 2, 1, Phoenix boy, tulak Phoenix, spot boy, tulak niya spot boy, manipis yan, sagad nyo spot, pasok mid patay boy, tingin sa likod, pedes galing pedes, ready pedes, MP, ready 1, wala pa, ay puta, may rating, nasundot nyo? Ayun na, 3, 2, 1, tara, tulak boys pa, portal, 1 up, 2, up, ayun o, pedes boy, oh. Ayun boy, pedes, natagusan tayo eh, tulak nyo pedes, labas tayo, reset. Labas, nakabila yan. Tapak mid muna, tapak. Tapak mid. 3, 2, 1, terpasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up to. Ano, napagmado kami sa gitna. Sige, boss, palinis lang. Phoenix pa. Hintayin niyo yung balik ng Phoenix boy. Sabay niyo tulak. Ready, 3, 2, 1, tulak. Hanap. Ubus yan, tulak niyo hanggang spot boy. Hanggang spot, sagad nyo. Spot nga po, pasok mid, skating boy. Skating, pasok kay skating. Bungad lang ha. Ready, huwag kayo papatira dyan boy. Pasok niyo dito boss. Ayun o, ready 1, up 2, tulak niya na boy. Tulak niya. May pumesto kasi doon sa kanto, gago. Reset tayo boss, labas na. Doon nag-buff sa kanto, gago, sa butas. Nakayawa. Tawak mo.
Tapak mid. 3, 2, 1, tara pasok. MH kayo ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, bilog ha. 2, 1. Up, 2. Up, palinis lang po. Palinis lang muna. Palinis boy. Palinis po, palinis po, palinis po. Ready sa Phoenix. Sige, linis lang. O, 3 to 3 spot. Spot boy. Spot. Saka pasok lang yan. Spot. Spot. Spot po. Spot. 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 Ay na. One up. Tulak na boy. Gumana na kayo. Ay, naku po. Salubungin nyo. Salubungin nyo. Salubungin nyo. Salubungin nyo. Salubungin nyo. Salubungin nyo pa. Salubungin nyo. Spot. Kaliwa nga kayo boy. Kaliwa. Kaliwa. Tabi kayo. Kaliwa. Kaliwa. Ready. Dikit-dikit kayo sa truck. Ready, dikit-dikit. 3, 2, 1. Dito lang kayo, 1 up, 2 up. Dito na. Walang pa, busog. Ubus pa, boss. Legit. Legit. Ayun lang. Reset, boy. Walang image yung iba, sayang. Hindi nakagalang. Reset tayo, boy. Tapak mid. Tapak. Tapak mid. DC na DC. Ready, 3, 2, 1. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palinis muna dito. 3, 2, 1. Tara, tulak spot. Kanan, boy. Kanan. Oh, kalma. Kaliwa muna, boy. Kaliwa. 3, 2, 1. Tara, tulak. Skating. Palinis na. 3, 2, 1. Tara, baba tayo, boy. Baba. Skating lang, boy. Skating lang. Andyan na MP. Saya rating. Makikita. Ready, ah? Ready, macro. Huwag na, tutulak na sila. Pag kumana, tulak agad dito sa spot ha. 3, 2, 1, labas. 1 up. Metal nyo boy. Patulak, pakaliwa. Ayun o. Pakaliwa. Gago, hindi na naman sa kanan lumabas yung iba. Reset tayo. May mga lumalabas doon sa kanan. Pakaliwa nga yung tulak. Tapak mid. Tapak mid, boss. Wala na? 3, 2, 1, tara pasok. MH kayo, boss. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, palinis lang po, boss eh. Palinis pa. Sa bilog, boss, ang dami. Sa bilog po, namatay kami sa bilog, oh. Ang dami namatay sa bilog. Nasa bilog sila, boss eh. Sa bilog pa? Sa bilog, boss. Ito. O, 3 to. Tara, tulak spot. Phoenix na lang yung boy ako sa spot. Skating. O, wala na. Spot lang. Pasok mid pa tayo, boss. Okay, hindi pa pala ako nakapareso. Spot po! Spot, boss! Ba't nasaya ano kayo? Skating! Harap! Tutulak na Phoenix, boy. Tutulak na MP. Harap, awan! Up! Tulak! Ayun na naman ang mga goma. Ba't pa? Ang inang tulak nila yan. Binatak pa atras. Sige, linis pa, boy. Linis pa. Kaya ba? Linis pa. Oh, labas na, boss. Manipis na masyado. Labas na. Nakaset na yan na MP, oh. Putang inang niyan. Tapak mid, boy. Tapak mid pa. Tapak mid. Ayan, Tapak pa. Tapak. 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalma, boy. Wala akong pinatulak. Relax. Papasok, Phoenix, oh. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Up. Palag na Phoenix, boy. Phoenix. Oh, ready. MP naman. Labasin nyo. Yun, gagawin pati mag-kaya sa MP. Sige, laban pa, boy. Kaya pa? Oh, labas tayo, boss. Tapak mid. Tapak, boy. Tapak pa. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5, dikitan nyo. 4, 3, dikitan nyo. 2, 1, up, 2, up. Yun, palagan nyo, dikitan nyo, boy. Huwag nyo pala pumatulog, eh.
Hindi yan. Sabi na, tingin nyo boy, wala. Phoenix pa boy, Phoenix pa, Phoenix. Sa spot boy, sa spot kayo, spot, linis pa. Sabi ano nga, skating, pang PT oh. Palag pa. Labas na. Labas na. Kumuha ko ting. Labas na na. Tabak mid. Tapak. 3, 2, 1, trapasok. Image ulit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Phoenix muna. 2, 1. Up, palinis muna ng portal side boy. Palinis muna, ready, abang. Sino tutulak? Wala. Tulak tayo kaliwa. Left. Left mo yung clashing. Kanan. Ambulance. Tulak. Sagad nyo hanggang pedes. Boy. Tulak nyo boy. Tulak nyo hanggang pedes. Pedes po, palinis. Sa spot boy. Sa square. Ayun pa, right team pa boy. Right team pa. Balik lang. Spot boy. Balik lang dito sa ano. Ambulance. Likod na ambulance. Ambulance. Likod lang. Pare sa mga boy. Kaya. Ready lang ha. Ready. Di ko kita yung Phoenix boy. Ang lalim ko. Tulak niya pag tumulak ha. Tulak na boy. Tulak na. Spot. Salubungin niya nga. Andyan ba? Di ko kita. Kanan. Hindi, tulak niyo boy. Tulak niyo. Sabay kayo dyan. Ano naman pa kayo ng tornado? Gilinis. Ready sa MP ha. Galing portal. Ready. Laban niya na lang yan. Why? Skin. Thank you po. Laban niya, wala na. Basag tayo. Reset tayo, boy. Reset. Tapak mid. 3, 2, 1, tara, pasok mid. Pasok mid, boy. Okay, pasok. Sino ba yung kain niya na? Yung mga late na pumasok, ha? Yurek ba ya? Dalawa yan. Pwede na ba? Yurek. Oh, ready. 8, 7, 6, 5, 4. Kaliwa. 3, 2, 1. Up, 2. Up, tulak kaliwa. Ready. Pasok lang, boy. Ayun na, MP pa. 1, up. 2, wala lalabas. Dito lang, abangan nyo pumasok. Ubus yan. Papasukin nyo. 3, 2, labasin nyo na boy. Limasin nyo na labas. Sagad nyo na hanggang labas. Labas. Spot. O, 3, ito po, rating boy oh. Rating daw. Spot po. Ready, Phoenix, 1, up. Tulak, Phoenix boy. Tulak kayo. Phoenix. Ayaw, wag. 2 seconds, MP, tutulak na. 1. Ayun na, MP boy, 1, up. Palag na lang, boy. Palag na, full wave yan. Labas na sa kaya, boy. Puta, yan. Tapak mid. Andy Clash. Tapak mid, boss. Ayun na ng Phoenix. Pumasok ka na dyan. Hindi ko saliting. Tara, pasok tayo. 3, 2, tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, macro. Bumaba na sila, boy. Macro bossing, ha? Nagmamaster ata. Sagad yun na, boy. Nagmamaster. Likod. Rating. Sige, macro. Pasok kanan. Huwag niyo sabihin. Huwag niyo anan yung bukas. Ayun, ano, boy. Report. Kita to. Rito, Manser. Olin. Bagag. Low mid. Sa skating yung Phoenix ha. Low mid. Sige, na-reset yun. Putang ina mo, nagloko na naman yung ano ko, macro ko. Yeah, relax ha. Hindi ko tuloy nakita ko saan pumasok. Saan pumasok yung Teng? Sino sa mid? MP mid.
O, kanan tayo, boy. Nag-left yung ano eh. Wait, Ano ba, Phoenix? CSL. Sige, sige, sige. O, tara. Macro, boy, galaw. Ayun na, one up. Saan mo? Ay, umatras na naman yung sakit. Ready, ready, ready. Sige, sakit nyo na. Ready, ready. Pesto, pesto, pesto. Macro, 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 macro. Macro, boy. 3, 2, 1. Ayun na, ready. Lalabas yan, lalabas yan, lalabas yan. 3, 2, 1. Tara, pasok, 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 pasok. One up. Palinis, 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 palinis. Yan, nice. Uy, lip, lip, lip. Pasok. Ah, ina, may nagkikwentuhan. May palag pa, boy. Palag pa. O, reset na, boy. Reset na, reset na, reset na, reset na. Bitaw na, bitaw na, bitaw na, bitaw na, mga kapag-monster in Phoenix. Pasok L, pasok L, pasok L, pasok L, pasok L. L po, L po, L po, L po. L po, boss. L po, L po. L po. Damage na. 8, 7, 6. Hindi ko na orasan to, boy. Yung ano, yung PMP. Hindi ko na bilangan, ha. 2, 1. Pwede na, boy. Pwede na, pwede na, pwede na, pwede na. Hindi ko na bilangan niya, boy. Okay, palag na lang, boy. Sunundan tayo eh. 3, 2, tara, kaya pa ba? Ball, Phoenix. Nagpa-master. Wag na, wag na. Reset na, reset na, reset na. Reset na, lalabas nyo na, boy. Labas nyo na, labas nyo na. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Tapak mid. Pasok, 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 pasok. Pasok mid, boss. Pasok. Meron ba image? 3, 2, 1. Tara image. Baba, boy. Nagpa-master pa lang ata sila, oh. Kaya ba? Onti yun eh. Na-debuff yun. Wala pa nagmamaster? Ayaw kasi mag-mic. Sino ba yan? Relax lang, kanan, boy. Pasok kanan, pasok kanan. O, 3, 2, labasin nyo, pasokin nyo. Ito, labasin nyo, labasin nyo, labasin nyo. Tulak na kaliwa, tulak kaliwa, tulak kaliwa. Tulak kaliwa, tulak kaliwa, tulak kaliwa. 3, 2, tara sa master. Sa Phoenix, sa Phoenix. Sa Phoenix, ha. Sagad nyo, ha. Sagad nyo, sagad nyo. Tulak nyo sa Phoenix, ha. Hindi sa master. Puta rin na, kinombo yung master. Hindi kasi, kinombo yung master ang puta. Reso, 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 reso. Pasok sa kaliwa, pasok sa kaliwa, boy. Kaliwa, kaliwa. Pasok sa kaliwa. Ba't kinombo yung monster, boy? Dinuwal mo yung monster, boy. Phoenix tayo. Phoenix kay boy. Wala mag-ano, boy, ha? Pag makapala, wala magre-revive. Kalahati pala to, ba't pala? Yung ano natin, boy. Ready lang, wag. Dito nga tayo, boy. Macro, macro. Macro, ah. Sige, macro. Patingin ng likod, ah. May 18, boy, eh. Nasa kanan na MP. Lower L yun, yung MP. Sige, ayan nyo, ay. Phoenix pa yun. Ready, ah. 3, 2, 1, tulak nga. Wag. Left. Pasok pa left, boy. Pasok pa left. Macro. Macro, boy. Pag sinipahan nyo yung MP, magmamaster yung Phoenix, so huwag masyado, ah. Likod raid, abangan nyo lang. Huwag nyo sa labong ngayon, abangan nyo lang. Ay na, lumipat na MP ah. Pasok kanan, boy. Pasok kanan, dali, galaw agad. Reya kayo. Okay, macro lang. O, 3, 2, 1, tara, all-in master. All-in na. Balik. Balik, macro, boy, dito lang. Macro, dito, macro, sa hotdog, boy. Macro. O, kaliwa, boy, kaliwa. Sundutin nyo lang, ha, sundutan lang. Sundutan lang, boy. Naku, tinipe nyo. Sundutan lang, boss. Ready, 3, 2, 1, tara, all-in, master, all-in. Putang ina yan. Iwan na kayo. Sundutan lang, tinulak ng ano, puking ina. Tinornado. Tawag mid. Sundutan lang eh, yawa. 3, 2, tara, pasok mid. Wala na, Chris na to. Okay. Hindi sabay-sabay ang image nga kayo, boy. Spot tayo. Spot. Pwede nyo tirahin yan, ha, yung mga galing baba, ha. Pwede yan, ha. Spot lang, ba't skating? Spot lang, ayawa naman spot nyo, boss. Okay, palag na, pedes. Nice G. Palag na. Sabi, tinulak. Sabi ko, pita sa sundutan lang. Nice G. Aray ko po, namatay ko.
Ay. Nice G, nice G. Kiway, kiway. Salamat, Gusti. Yes, yes. Wala akong bus card. Call, bus card. Bus card, call. Dili ka sa ako, call. Sige, wait. Ah. Sa dami na din ng mga binaon, itatatak na ang pangalan, di na mabubura yun. Mula noon hanggang ngayon, maging ulan man yung ambon. Pagka Star Wars Sleep, DOD ay alam mo na yun. Rekta pa sa mid, Sige, tilig. mga kalaban natin masaid. Di na mapipigil pag si Privel nagmasid. Matik pag kumabok, higaan sa may sahig. Pasok na sa L, rekta pa sa mid. Hanggang ang mga kalaban natin masaid. Di na mapipigil pag si Privel nagmasid. Matik pag kumambo, higaan sa may sahig. Hindi lamang po archer, pati brawler, kayang-kaya niyang gamitin. Lalo pagkasama si Bado ay hindi mapipigil. Mabangis pag sumuport, alam na kahit di sabihin. Kung kaya't wasak ang kahit sino pa man ang sipain. Makasil lumalatag, masahin na banayad. Pag nag-init ay hindi na, basta-basta maaawat. Kahit sino pa bumungad, ang sukli sa kadabayan. Ay ang pagtaas nila ng mga puting watawat. Baboy, magurong ka. Tawag simple kaya delikado. At hindi niya hahayaang umuwi ng argabyado. Madehado man hindi basta nagpapatalo. To'y Oh, boss. kaya talento lalong napulido. Nakahanda pa Ito lang, lagi boss. kahit pa sa bayan. Mag-iiwan ng bakas, lalo kapag dinaanan. Uy, hindi. Pagin ka ng Kampi tayo, di ba? alinlangan bago magwakas. Privel nga pala kanyang pangalan. Sa L, hanggang ang mga kalaban natin masaid. Di na mapipigil pag si Privel nagmasid. Higaan sa may sahig. Pasok na sa L, rekta pa sa mid. Hanggang ang mga Oo. kalaban natin masaid. Mancoms tayo. Privel nagmasid. Mating pag pumombo, Mag- higaan sa may sahig. Gagi. Ah, Blue. blue. Crash. Para yan lang